Lui. Toujours lui. Lui partout. Ou brûlant ou glacé, son image sans cesse ébranle ma pensée. Il verse à mon esprit le souffle créateur. Je tremble, et dans ma bouche abondent les paroles, quand son nom gigantesque, entouré d'auréoles, se dresse dans mon verre de toute sa hauteur. Là, je le vois, guidant le but au bond rapide. Là, massacrant le peuple au nom des régicides. Là, soldats aux tribuns arrachant leur pouvoir. Là, consul, jeune et fier, amaigri par des veilles, que des rêves d'empire emplissaient de merveilles, pâle sous ses longs cheveux noirs. Puis, empereur puissant, dont la tête s'incline, gouvernant un combat du haut de la colline, promettant une étoile à ses soldats joyeux, faisant signe aux canons qui vomissent les flammes, de son âme à la guerre armant 600 000 âmes, grave et serein, avec un éclair dans les yeux. Puis, pauvre prisonnier, qu'on raille et qu'on tourmente, croisant ses bras oisifs sur son sein qui fermente, en proie au geôlier vil comme un vil criminel, vaincu, chaud, courbant son front noir de nuages, promenant sur un roc où passent les orages, sa pensée, orage éternel, qu'il est grand, là surtout, quand, puissance brisée, des porte-clés anglais misérables risés, au sacre du malheur il retrempe ses droits, tient au bruit de ses pas deux mondes en haleine, et, mourant de l'exil, gêné dans Sainte-Hélène, manque d'air dans la cage où l'exposent les rois. Qu'il est grand cet héros, prévoir Dieu même, son œil qui s'éteint roule une larme suprême. Il évoque à sa mort sa vieille armée en deuil, se plaint à ses guerriers d'expirer solitaires, et, prenant pour linceul son manteau militaire, du lit de camp passe au cercueil,